Faghent totu, sa bia si intendiat normale. Per forza, si no bessit tue no, non b'at ispintas. Ciao!